Ada lagi. Apa nih? Kalau larang? Wah, bagus saya kira. Aduh. Pada bangku sih. Nggih. Sabatang lagi bungane. Pak, Pak, jeng, kelesan bungane mungkin neket. Banyak nyak gabung nyak gamelane. Apa nak mantra? Sabat. Nu tuh. Kelesan. Ah, nempel silin lima gini. Ah, neket. Giliran ke bungut ya nyak keles. Ngerti bungane. Di kawangan layah bahasa gini. Kalau bedajum, awak berat degrek. Angkian keprat-keprit. Umur kena kalender san lewat bulan 3 bangke mesti. Mesti ajum ngigel. Ini gue ngigel gumi Renon, gumi seni, Kota Denpasar berwawasan budaya. Orin sesai dija yang ngayah, dija yang ngigel. Aja atman gini nah. Awak kan limpang-limpang kelayangan pegat. Mirip di Sanur kecagat pancing itu, di perempatan udah sampai truk tuh. Jadi donasi camu mumpung dingin otonan. Mau tak nak nunas banten ini. Kaya banget man gini daripada ci mulih sing mahatmu ben cang we ya kunan gini. Download atman ci ben. Ini nak free wifi ini kena yang pulsa. Ini ada banten. Ayo nak. Ayo, sari juput sari, tegak buah, tegak nyu. Kebak danyu, kebak pasih, pang metu kelantang. Metu ketepit, metu ketemprong, magedi matalang, mulih mabang, ngaba utang liu-liu. Ci pilin, ci ngayabang wong luung nih. Idup tuh misi jelé melah, jelé terima, melah tampi tuh madan karma pala ada tetelu. Unipidan jani nikal teka makejang tora tampi. Tadi luung-luung nih kan kemat. Matur, umen. Ija taén ki matur ajak kursi, bang taén ki matur depan kursi. Oh, tenang. Pang sing ulian ki, ulian cang, rere diatnyane dini sekenang matur. Bobo jelek yang penting atur melah. Daripada sing ada melah hidup kini, sekenang matur. Ada semeton Buleleng, semeton Buleleng tuh makejang. Matur sekenang. Ada kameramen, kameramen maning mendokumentasikan, ada kursi, makanya matur malam kursi ini. Matur. Akas, kes-kes. Kena. Gaya. Kena nyilat cang, dia nyilat cang, mangkian, ting sakinget. Ajem. Kena itu. Hek, apa cek kuat. Ini ada aduh. Engké. Meleleh buat. Meleleh. Uli tungi menyekap tuli. Wah. Hai, hai, yang, yang. Aduh, yang, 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 aduh, yang, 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 aduh, yang, yang, yang. Nah, kamuan. Ayo, uyaman, sehat, uyaman, yang. Ah. Engké. Awi ayo. Ah. Kemudian? Sekarang, tiga sasih. Tiga otot. Ah, nah, sekarang. Ah. Saya ada ngerti ya omong gini. Nah, ini puput, Om. Waduh. Kemudian gabung, Ci. Om Swastiastu, ngayah malu mau kirim mau pamit, baru Om Santi-Santi. Iya, mau pamit. Bayang kini mau pamit. Oh, iya, malu kan, mau pamit. Man? Jodane malu aku kan. Nih, baca Om Santi-Santi. Ini ngaran pesan ini. Oh, gitu. Mumpung jani penyampaian. Apa kerana sing ada nang ringman? Ya. Borin cantik. Idup dadi manusa di Bali apa buin kaikut dening agama Hindu? Bantené iba. Yang patut matelu bulanan, patut motonan, otoné iban dini. Muka ngenyang, mengenyang. Magenep kéngkén? Moton nyuma, mabayuh nyuma, mawinten nyuma. Né kelebihan otonan yang ini. Udah penyakit itu yang otonin kan pada melah bener. Kisah sejarah. Kéngkén lagi. Ulian otoné nya. Oh, yang otonan pilihan. Mémé yang banten otonan. Oh, mémé gini. Au. Man? Wayah mantra mémé yang. Kéngkén mantrané. Wah. Natab di Bali né. Oh, di Bali. Bekelih kan. Hah? Bantenan menék kelih. Bantenan menék kelih. Péh, memanto mémé. Kéngkén. Né, ayo, héngé, mémé nganti banten otonan. Bangki mawat-awat, mabalung besi, makulit baju, magetih pait, gelebang gelebug, bimal jagung, hing, hing, hing. Wus. Wayah mantrané gini. Itu mantrané. Wih. Ngut yang motor. Kemudian? Melait jemak motoré. Iya. Bypass. Kemudian? Bypass. Kemudian aku bypass. Kemudian mantrané mémé. Wih. Wat-awat, balung besi, kulit baju, getih pait, lebak gelebug, sing heng heng. Wih. Ngebut. Mas, 700 prémon. Wah, itu bobok. Sing ada beli motor 700, paling ada 100. Eh, motor sange. Engké. Asli 800. Sing 100 sing main-main. Ngebut di bypass. Bypass, bypass. Oh, oh. Was. Truk busuk. Nyamping. Nyamping milik artinya wat-awat balung besi. Alih busuk. Wih. Busuké undi-undi, Bu. Alih busuké. Wah, wah. Wah. Busuké. Nah, Pak. Adi ciki, Pak. Pas wapi ya, Pak. Pasti bemper busuk to. Wah, sik. Man. Bungut yang 2 meter, kayak nanya sepatu. Wah. Plak. Pingsan cang di tongos né. Mata. Nyén ada nolas ngajak cang ke puskesmas. Puskesmas, puskesmas, puskesmas. Nyok puskesmas. Ke di puskesmas bangun. Man. Tolih ukudané. Hah? Batis magantung, lima magantung, bungut mabalbat. Coba, jom dah. Nu cang inget ajak mantrané mémé. Né kéngkén. Wat, awat, balung besi, kulit baju, getih pait, ijo, pungongos. Wah. Nyawang. Mulih cang uling puskesmas. Alih cang ini, Mé. Wénti mémé gini. Bang Haji munyi. Men? Men aku. Apa tak lagi? Mé, bin pidan cang buin motor. Wah, motor cepok kan ci benyah deh lagi motor, tangkel lagi. Motor. Nggih. Cang nitih keken mémé. Men? Kayang cang motor bin cepok ubah mantra. Udah ubah. Cang mantra. Kéngkén. Né kai héngé, mémé nganti mantra nontonan. Hah? Pangki mawat sarini, matulang sosis, makulit krupukan, magetih Coca-Cola. Udah gitu mantrané. Itu apa mantra? Pak Kéngkén. Iya, gitu mantrané, lé. Kéngkén. Jemak, Om Hoi. Melait ke baik-baik. Obat, baik-baik tuh. Ngepuk. Sing ada busuk. Ada busuk. Man? Ujan bales ya. Ujan robos ke. Sik. Ujan, ujan kok biasa robos. Nah, bahaya. Udah bahaya. Kuat sarini. Mi kena ujan gepuh bintangnya. Oh, gitu. Mau. Lali omah. Cecangnya. Koba. Oi. Aja ini nengok. Ini nengok. Kuluk ini. Ah, kuluk cangnya polos tuh. Bung tak singa. Udah, bung. Singa mulih banyak. Udah banyak. Paman kuluk apa nya? Engké to. Kulit kukupan. Tulang sosis. Ya singa apa-apa ke ya kuluk. Artinya sing jadi itu, Nger. Nah. Atu kira ramo ngaénang raga upakara upacara banten manusa yadnya. Iya. Apa ada tujuannya? Sekala niskala, sekalané gaénang banten, ada sang para uleman, masyarakat mendidik, niskalané tunas icang ring Ida Betara Kawitan. Ah, ini tuh. Ring Ida Betara Guru, pang sentanané madan sentana suputra. Suputra. Su luwih putra sentana pang dadi anak yang berbakti bagi keluarga dan bagi negara. Betul ini, Dok. Ini sentana di Renon, Len. Iya. Ah, generasi. Jadi gini, Nggih. Paman ngibur. Hah? Pancing nyentak kebusnya. Main di kebus aja. Ajak ngibur. Ngibur. Mayang, mayang, mayang. Magening. Magening. Oh, Santi, Santi.